Bismillahirrahmanirrahim. Manolah dun sana handai jotolan, salingkuang ranah saedaran, tapian sudui salingkaran, sarapek-papek sakaturunan. Sangajo guno diuraikan, kehadapan kita sekalian, untuk anak samo kita pikirkan, nak samo dikambang dihamparkan. Sabalun anak gadih bajunjuangan, sabalun menampuh pernikahan, elok dibari pituah ke pedoman, buliah jancangguang kemudian. Apa kulah pituahnya? Sabalun lawi ka dihadang, sadio sampan jo pandayuang, sabalun lapiak ka dikambang, tentu mulo dipangka kia baujung. Inilah iko oyana jo kemanakan. Sabalun rumah tanggo kebabiliak, sabalun sumando dinayakan, kajadi baniah bijo nan bayak, tentulah disuntiang nan salapan. Apa suntiang nan salapan itu? Nan pertama, limpah peh rumanan gadang, tumpuan jari, kumpulan tali, pamagang tampuak kehormatan, penyusun sumara rumah tanggo. Tak nampak jalan kabatandang, tak jaleh gunjang jogili, pandang mato nan tidak bakaliaran, panyangga kokoh pasak pusako. Nan kedua, sumara anjuang nan tinggi, susunan patui tetanan elok, sejuk pandangan panenan hati, tatanan rapi alai palangkot. Rumah bak raso di istano, raso buayan palalok mato, halaman tarang langkan mencahayo, sananglah mato memandangnya. Nan ketiga, amban puro biliak nan dalam, lumbuang gadang tampek penyimpan, didarek tapaga dilawik tak karam, sako tajago sang sako aman. Hidup bepantang saku tabuak, ingik mangana ke hari iswa, ayat taganang pantang disawak, pitih salamai ameh telungguak. Nan keampe, anak kunci lumbuang baperang, pasiah membagi dinan kurang, tahu dilabiah jonan sentiang, pandai maagak samo gadang. Di musim panen bapantang karyang, di musim hujan bapantang hanyut, dialek ketek makan lawak dagyang, dialek gadang hidangan cukui. Nan kalimo, ancang-ancang dalam nagari, bamain seni budaya tari, adai tajago budaya lestari, basuku bakau, baorganisasi. Pamenan anak dalam nagari, rami batapian tampek mandi, baraja kesenian anak muda-mudi, dari tari hingga baraja silek bela diri. Nan keenam, urang elok salendang dunia, panutan baso budi jukurenah, laku tapuji budi mulia, tauladan bayak biang sakinah. Diamnyo membawa kepidoman, bakato ciek 1000 makna, sopan jo santun jadi pakaian, amal tajago iman dan takwa. Nan ketujuh, unduang-unduang ke Madinah, tujuan ke haji sarata umrah, manapek saruan kepada Allah, niat dipasang menjunjung titah. Harato nan bukan katapek panggak, ameh balili kayo balinda, ko tak dapek tenggang jo minta, indaklah guno harato nan banyak. Nan kesalapan, payuang panji kasarugo, maniti jalan menuntui ilimu, tentu diadai taek jo agamo, disinan zahir batin batamu. Di luar akhlak tapuji, di dalam paham tauji, iman pakaian mati, amal soleh tujuan diri. Itulah suntiang dan salapan.